sisamkele uAnkoshona akathomba usazi balokudukana usisi na usisi ngicela usisithule azosinceda nge-word of offering in the name of Jesus. Amen. Baleka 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 enyawo zombili. Hallelujah, hallelujah. Ingoma ke le endithi ba ndiyathanda ukudedicate abantu abatsha. Amen. Ndiyathanda ukudedicate abantu abatsha because singabantu abatsha, I don't know, singabantu abatsha siyathanda ufuna understand, siyathanda ufuna I want to see where this thing is going, girl. Singabantu abanje athina, but sometimes ithi le ngoma ezizinto azifuni ngoma ezizinto azifuni ingxoxo nezinto lebalekile. Amen. Sisidibana nezinto bazalana singabantu abatsha. I'm going to speak to women because this is a women's conference and I'm a woman. Amen. We come across people ages. Siphethe ngosenzela inceba ezinye izinto asifuni idola asifuni ingxoxo. Ezinye izinto asifuni idola asifuni which is part of into esiyenzayo endlini kaThixo. Hallelujah. Ndingathathanga ixesha ndizocela sithini incwadi zethu kuJohn 3 uverse ngo-16. Okay. Kwaba sebeyifumene zabe ndiyifunda ndizocela ndinixelele nefu. Ithi kuba wenje njalo uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana ukuphela kwamzeleyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obungunaphakade. Hallelujah. Lento umnikelo ke bazalwane siyayiva zonke ivesi zayo ziyayicacisa, asidingi ukucacisa, ziyayitsho ukuthi uThixo wanikela futhi wanikela ngento enkulu, wanikela ngonyana wakhe okuphela komzeleyo ukuthi thina sibe nobomi. Hallelujah. Wayovuza ubomi bethu ngonyana wakhe, kungako nathi kumele simdumise ngomnikelo ngalento esinayo. Hallelujah. Athi kuMalaki chapter 3 masizise iminikelo endlini kaThixo ukuze kungasweleki into endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. So indaba yomnikelo yindaba enamandla, yinto emnandi, yinto ekwenza uzive nawe ungumzalwane. It's very powerful bakaThixo futhi xa somnikelo yazibona into zakho ziyenzeka, akudingi nokuna ude uhamba uxela imeko zakhe ebantwini, kodwa ngomthandazo nje wakho ukube nako kumkhumbuzo uThixo uthi Nkosi yami ngemini khumbula nje iminikelo ediyenzayo endlini kaThixo. It doesn't mean kufuneka unikele ngemali yodwa ke bazalwane. Hallelujah. Ngoba abantu bane mistake yokuba fana xa kuthethwa ngomnikelo kuthethwa ngemali yodwa. Hayi bangcwele sikhona enkonzweni sinengxaki zethu. Omnyakana nto onxiba, omnyakana kutya endlini, omnyakana nalento nayo CRF kudingeka lonto idingekayo. So when uyakwazi ukuthi unikele
ngalonto asifuni imali yodwa imali sayifuna ayisayithandi abantu bazalwane siyayifuna but nezinye izinto ezingeyo mali siyayifuna haleluya so ndizocela iworship team sezohlabelela abantu bakaThixo bazise umnikelo egameni lenkosi amen. Ngoba wena uThixo lingqinela izwi lakho egameni likaYesu waseNazaretha siyabonga.